Si vous avez un iPad, vous allez pouvoir piloter un hélicoptère. Airbus a réalisé avec succès un vol totalement autonome d'un hélicoptère à travers une nouvelle interface homme-machine simplifiée sur une tablette. C'est un Cessna Caravan sans pilote qui a décollé le 21 novembre de l'aéroport municipal d'Hollister, situé entre Los Angeles et San Francisco en Californie. Reliable Robotics entend bien certifier son programme aujourd'hui d'avions télépilotés et demain d'avions autonomes. Cub Crafters lance une nouvelle option de visualisation infrarouge thermique couplée au Garmin G3X. Cette caméra améliore considérablement la conscience de la situation de l'équipage lors des opérations aériennes et au sol dans des situations de visibilité réduite ou de faible luminosité. Airbus Defence and Space a mené une nouvelle campagne d'essai en vol du kit prototype de lutte contre les incendies Roll-On, Roll-Off de l'A400M. Le kit peut larguer 20 000 litres de retardateur et créer des lignes à haute concentration de plus de 400 mètres de long au sol. Ce système peut s'installer sur n'importe quel A400M et venir appuyer les bombardiers d'eau en cas de problème. Je vous souhaite